Ҫӗршывра ҫынсемпе тӗрлӗ ведомствӑна пулӑшас тӗллевпе инвалидсен федераци реестрне пухса хатӗрленӗ. Унпа усӑ курма пуҫланӑ та ӗнтӗ. 2018 ҫулта туллин ӗҫе кӗртесшӗн. Пӗтӗм тӗнчери инвалидсен кунӗ умӗн Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗнче ҫӗнӗ информаци йӗркин майӗпе паллаштарчӗҫ. Инвалидсен федераци реестрӗ патшалӑхӑн чи анлӑ информаци хатӗрӗ. Унта сусӑр ҫынсем ҫинчен пӗлтерекен тулли сведени пухнӑ. Информаципе тивӗҫтерекенсем тӗрлӗ министерствӑпа ведомство тата ӗҫ тӑвакансем. Кӑтартусемпе кирек хӑш вӑхӑтра та усӑ курма юрать. Ку реестр уйрӑмах ҫынсемшӗн, хӑйсемшӗн, инвалидсемшӗн ытларах кирлӗ. Ҫак информаци ресурсӗпе усӑ курса хӑйсен прависене мӗнле йӗркелесе пыни ҫинчен инвалидсем пӗлме пултараҫҫӗ. Ҫак ресурсра ҫак пулӑшусене илме заявлени тӑратма пултараҫҫӗ. Чӑваш Енре пурӑнакан 84 пин те 800 инвалид федераци реестрӗнчен паянах тӗрлӗ информаци пӗлме пултарать. Республикӑмӑр пенси фончӗпе тӗрлӗ организацисем сывлӑха сыхлас енӗпе харӑс ӗҫлеттерекен проекта хутшӑнать. Ҫавӑнпа та реестрта медицинӑпа паллиативлӑ пулӑшу пирки, санаторисемпе курортсенче сывлӑха юсамашкӑн тата эмелпе тивӗҫтерме май пуррине пӗлме пулать. Раҫҫейре вара кун евӗр ҫӑмӑллӑх ҫитес ҫул кӑна хута кайӗ. Тӗслӗхрен, инвалидсен суйлав правине, прависене йӗркелес енӗпе условисем туса пама вот ҫак ресурсран, реестртан Пенси фончӗ суйлав тӗп комиссине ҫулталӑкра икӗ хутчен информаци тӑратмалла. Сусӑр ҫынсем, коляскӑпа ҫӳрекеннисем, куҫ курманнисем, илтменнисем пурри ҫинчен. Ҫӗнӗ информаци йӗрки республикӑпа ҫыхӑннӑ документсемпе чӑрманмасӑрах инвалидсене электронлӑ мелпе тӗрлӗ тӳлев куҫарса пама пулӑшать. Чӑваш Ен ҫӗршывӑмӑрти вуникӗ регионпа пӗрле хутшӑнса ҫӗнӗ йӗркепе ӗҫлемешкӗн хӑнӑхать. Ҫак ресурсӑн тӗп тӗллевӗ ӗнтӗ ҫак информацисене тарӑн тӗрӗслесе, унпа усӑ курса вӑйпитти инвалидсене хӑй вӑхӑтӗнче сыватса реабилитаци программине кӗртсе ӗҫе явӑҫтарса пулӑшса пымалла. Федераци реестрӗн сайтӗнче инвалидӑн харпӑр хӑй пӳлӗмне хатӗрлесе хута янӑ. Унпа усӑ кураканӗ тӗрлӗ ведомствӑран пулӑшу илме, ҫавӑн пекех уйӑрса панӑ укҫа пирки, реабилитаципе абилитаци ҫинчен, харпӑр хӑй программине пурнӑҫлани ҫинчен пӗлме тата хирӗҫ пулӑшупа тивӗҫтернине пӗлтерме пултарать. Инвалидсен федераци реестрӗн ӗҫне тӑвакансем ҫӗнӗ йӗрке сусӑр ҫынсене пулӑшу кӳрессин пахалӑхӗпе хӑвӑртлӑхне ӳстерессе шанаҫҫӗ. Унта кӑтартнӑ пӗлӳ ресурсӗ малалла лайӑхлансах пырӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Лидия Галактионова, Александр Осипов, Владимир Синдеев.